Ахьмадул-Хьаджи, нахьну бихьаджати. Вай уггаре коьртаниг, вай арабаьккхина некъ хӀун некъ бу, Делан дуьхьа, вай дин дуьхьа, вай къоман дуьхьа, вай пачхьалкхан дуьхьа, ният долуш ара а девлла, вай арабаьккхина болу некъ дийнахь, буса коьрта чохь хила безаш бу. Каждыйчо шуна юкъахь волчо ларъян езаш ерг нохчийн къоман вай цӀе ю. Делан дуьхьа ара а девлла, къахьоьгур ду-кх аьлла, вовшахкхетта ду-кх вай, дуй хьо? Шу Дала аьтто бойла. Дала гӀоза-маьрша кхин цкъа а дуьхьа шайн цӀен тӀе дерзадойла. ТӀе йогӀуш йолу и боьхалла сацо Дала мукъ лахь Делан дуьхьа арадовлуш ду, вайн дуьххьара хаа дезаш дерг хӀун ду? Шаьш мичара арадовлуш ду, шаьш юха мича дахка деза хаа дезаш ду шу, дуй? Шаьш Ахьмад-Хьаьжин некъахь дуй хууш, шаьш ларъеш ерг вай паччахьан цӀе юй хууш. Дала Ӏалашдойла шу, Дала дукха даха дойла, Дала юьхькӀай чохь Рамзане дуьхьал юхадала нисдойла вай. Ахмат! Аллаху акбар! Вай Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ду. Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин. Цуьнан дӀа мел кхелан бу вай накъостий, Дала гӀазот къобалдойла. Вай вежарий, вай наной а ду хьуна, байа а байна, йоьду дӀаяхана йолу. Эцу американцашка хьа а йолу, эцу украинцашка хьа а йолу ду хьуна, и шайтӀанаш йисар дукха яц цигахь, уьш Дала мукъ лахь ду хьуна, Дала шу кайоккхийла, уьш хӀаллакьян ду хьуна, шуна хьуьнар, ницкъ лойла ду хьуна, хьекъал лойла. Дала Ӏалашдойла шу. Ахмат сила, Аллаху акбар! Дала аьтто бойла. Хьо вай цӀийнехь дӀадохуш долу берашна оьшуш долу ма герз дерг, тӀедухуш дерг, уьш ларбарехь, юучунна, молчунна вай санна, Дала мукъ лахь оьшуш долу ма муьлхха ма латталуш ду вайна, вай дац паччахьо, цхьа аллиг цхьа а ма оьшуш дац. Оцу кепара вайна тӀехӀоьттина паччахьоша вайна хьалхара дала цхьа а проблема еш хӀума дац. Как сегодня у меня настроения никогда не было. Мы с рождения готовы на это. Настрой боевой. Мы, как Рамзан Ахматович сказал, так мы и сделаем. Аллаху акбар, Ахмат сила. Ахмадул-Хьаджи, нахьну бихьаджати.